Brought to you by HD Studios, keeping your memories in HD quality. Umhlobo omdala osondeleza zokuqala khona ingoma apha eculwa oluva kodwa mna iye indenze ndibe nempilo andizinzanga ndenziwe ngabalele mna wethongo lami Ndiyalibulisa khaya lamampondo abantu abahlamba ngecobela amanzi ekhona ndilibulise nonke ndicamagoshe ndithokozisa unyanisile utata uNdlovu ukuba ndisuka ndiligqirha qala ineneleyo ndikwapha kuyo imbumba yamanyange kuye ekuhambeni kwexesha kwacaca ukuba intlonipho iphelile uthiwa amagqirha wahloniphi uthiwa befundisa bahloniphi thiwe emakhayeni ethu asihloniphi kwakumbutho wasekwa Mandela phofu le-moral regeneration ayingombutho we-politics ayizo-politicians ngabefundisi bonke bemetro bemva bazonke ama-slums amahindu amakrestu kwathi ke ngambeni kwexesha kwacaca uba thina amagqirha besibaqaqwa njengabantu abanedimoni kodwa sazibonakalisa ukuba siyamazi uThixo ndifike ngolo hlobo ngemlodeska ye-moral regeneration sihlala nabefundisi apho sixoxa ngokuba sikongeze njani ekuhlaleni ukuphila kwabantu ngoqondo sihamba ezikolweni sihamba andazi igama le-cluster ngesixhosa kwii-areas zonke apho kuzanywa ukuqulunqwa izimilo zabantu apho ke kuye kuthiwa izimilo zabantu ziqulunqwa etrongweni abantu babuya etrongweni ababuyi bequlunqa ke bonke ndikulo mbutho ke ndimele amagqirha ndibonisa ukuba singabantu abahloniphayo singabantu abamaziyo uThixo si-prepared ukuphila ngokunyanisekileyo ebugqirheni bethu singabi ngootsotsi abaloba abantu singabi ngootsotsi abathwasa izinto ezingekhoyo ebantwaneni babantu sisazi isiqalo sobulumko kukoyika uYehova size sihloniphe namanyange ethu ukuba kaloku ligqirha engawahloniphi amanyanga kokwenu uphelele endleleni ukuba ligqirha engamaziyo uThixo uphelele endleleni ndizomsapota ke njengoko besithe sithi moral regeneration movement that supports Nonkundla ndiyawazi ngamawele kakhulu
ndothuka isenduzepa nelikhona litshatele kwaKhadebe kwathiwa litshatele kwaKhadebe okona kenza kuthetha ukuthi ngomhlobo sihleli ngalo ngoku kwazozinyaswa bubunye ngamandla kuthiwa masibuyele nembo kwi-moral regeneration angalambi do unokutya wena singacimi isibane unemali esibane wena ukutsho woba makwakhiwane kuncedwane sibuyele ebuntwini besintu sethu akho nto ingako endiphetheyo mna koko ndithi masibuyele nembo ngokuthandano kwiintlantlo zonke zokuphila kwethu singabantu abamnyama camagwini kuthokozana enkosi mama lo mama thokoze ebuhlungu thokoze ebuhlungu
Cidade. Salva
zikazigoqi. Umama uzalwa kwamjulu. Bakublaza abaningi. Amawushe. Yithi loo nto ndikwazi ukubona. Babayi. Bathetha abantu. Nafika babayi ndingaka. Ndinadode. Andinayo into endiyaziyo ke mushe mna ngaphandle kobudoda. Imali, isho, umali, abamfumana. Masama, ukhala, ukhalela ke. Masama kushe. Andinabo kunye kumnandi. Kunyange webekhaya. Kunyange webekhaya. Masama kushe. Shali amabhulu azazelwa. Lapha zibethela Sakama kushe. Those indifferent schools, that is a good Masama kushe. Oh, yafunga endlini. Yafunga. Masama yalela. Siteka enyangeni kwethu ke kwade kwangena nalamaphahla asemabhundweni. Abena lamaphahla ke yileli lakhe Masama andibona lamaphahla ngabazele Masama kushe eza lamawele yonke ndikwana yonke ndikwana yeyami masama kushe eza lamawele ezolele asemabanza pesa ke mtu adikuchafu ba kulele komana masama masate kana masapolo ni bayo ngela matina ofundiswa masama kushe dasike baba kaya izo ngini lo sabe ade ikafle aba besta proyecto preferico amina masama kushe ya unisa ndathi kukhona ukujima Masama kushe abakangene kudise dansesuko masama kushe bangabanana na ela xesha omnye uphangela kwebhami ila lo ephangela yaqala ke lento ingathi iya iqina kumna bantwana abakagezeke bafuna into abazigodile njengomfana lengoma lengoma abantu boyisa dithenga mntwana ababulela ngokuthi bazi lo wesini data is an case very busy dize nazo
And they told him, Lord, I'm not designing this anymore. Let's figure out this pen, let's figure out this pen. There is more of the pen. The visionaries of the positive. I am done with that now. Send your money from you get in the mouth, you get I'm 1,000 pounds. This one go
zonke into ezenzayo ukhwaba bakhe ukwenje njalo ke sabona amabona kodwa kuwe baba uhlala sekhaya isondeza lamadika uwabone ngaqamba wabona nasezibhedlela uwabonele khona ke asondele ngoba sise imona sakho umama lelapha umama uGobomo uphethe umfindi wesimindo sonke oral decay uthwesipoli basamakusha idabangento basibone lethi amaGrika izapha unyanga phi elangwezi awupazala pasana basamakusha akwathemo basamakusha olofesa kudibana naye phi etinalo basamakusha ukwenze into yoba ubonana isipolisi basamakusha ukhona into sithandaze ebisabele hey sake sithandaze lelo basamakusha sithandaze lelo ungena utheni iyanetha basamakusha ngoku ndisondela kuwe mambehle secretary ndikhawulezile ndinefowuni eyinokia kudala mani lapha nonqana nomntu wayamiwe torho mhlawumbi ikwi-vibrate whatever the case ngoku ndizawuphakamisa isitethi utakanuphatsa hayi mama imaxolo wena uxolo masitamagushe masitamagushe ngoku
lapha ke uyawutsho hlekazi wami Smilo Yeshu and Fen ibhalwe ngolo hlobo ke Camagu. Tribute by Smilo Yeshu. Yabona ke i-tribute ezawubekwa ngento ifuna okulandela oko uzawubeke philosopically ozandihambisela lesasibane kodwa umntu ozawukhokosela esasibane nakukunika xa ligqibele program ngoba funeka enze leli silombulelo sifumane ezaziso mama nangehlika toka beqongeni hlalani nabakholwa
What attracted me to them? No, amazing. They take so much pride in their work. They show so much passion. They are so rooted. They are original. They are grounded, spiritually, in their work. One of the things I spoke about them in the life, our personal life, the intellectual life. But an influence is not. I think the general is Uma intelligent. The make up of calm. She showed the love, especially his sister. You know, whenever she's praying well, she means short, so from voice her. You will hear her with her command of voice. Landing going fast.
She loved her deeply. She cared and protected of her. I'm not in America with a physical love and in the ancient Africa. You feel her to me, it showed that you are so much sensitive about other people's needs and feelings. Rather imposing away. Now,
kuhle. Mandibulele manje. Zonke. Esezileyo apha esezileyo. What they have so many talented plants. Yes, it is talented Master Makushe. I'm going to get every day of Tonya. I live in an unfriendship to go up to my green. What is that? Who secretary legislate? Wabanu Pata, Assistant Kabaka, Fata. I got more than an desire. Ulipini ke nalungu tokalupata. Sababini, lipini nalungu tokalupata. Nani? Utanitole upate na kutuna. Yeah. Kama woku nizamshike simphakamise tofa nasondela ingoma. Asondele ngane kama. Sipili ngobo yaka eza notelekile. Manditamakushe. Makajebe no kutama. Ndiyatamakusha ke kwizishwele zakwaFaku zakwangqungqushe zakwazipelekazi. Ndiyatamakusha ubuhlwele boleta bolibele botyebelenhle bokhwangesha. Ndibuye ndithi tamagwimi borhadebe bondlebentle zombini bomthimkhulu bomafuza fulele njengelifule emvula kwizihlweleke endingakhange ndizikhankanye phakathi komzi ndishaya indolo phantsi ndithi ndicela uxolo kumziwa kagqirha kubantwana bentsimbi emhlophe nembola emhlophe nabantwana bentsimbi ebomvu nembola ebomvu ndiyaqamakisha